Ҭагалантәи амзақәа акыр иманшәаланы имҩасуеит. Аҳауа аҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы, амра ашәахәақәа хааӡа, уамак ашоура аҵамкәа амшқәа ииасуеит. Цәыббрамза актәи азбжа ашоура ааҵын, аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзы маҷк аҳауа аҽеиҭанакит. Аԥшаласра иаҳахеит, уи иацын ақәыршҩы. Аҳауагәаҭаҩцәа излазгәарҭо ала, цәыббрамза 26-нӡа амш цәгьақәа ҟалоит. Еиуеиԥшым аҳауатә уашәшәақәа руеира ҳазыԥшуп иахьа инаркны, еиҳараӡак уаха хыԥхьаӡарала ирацәахоит. Иҟалар алшоит аӡиасқәа рҿы аӡқәа рхыҵра, аха нас аԥшаласра атәы ҳҳәозар, уи бжьаратәла ашәарҭара зҵо ируакӡам, избан акәзар, нас еиҳараӡак еиӷьу аԥша 10-11 метр еиҳахаӡом. Асида Ахсылба лажәақәа рыла, еиҳаракгьы Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟны ауп ақәыршҩы ахьауа. Мызкы иаҵанакуа анорма мышкы-ҩымш рыла илеиуеит. Ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа акәзар, уаҟа ақәаура еиҳа имаҷхоит, убри аҟнытә ашәарҭарагьы ацӡам. Ахш инаркны амш еилгоит, аҳауа аԥхаррагьы иацлоит. Уажәазы иара аклиматтә нормаҟны иҟоуп, бжьаратәла ҽынла 23 градус, амшын аԥшаҳәаҟны аҳауа аԥхарра 25 градус аҟынӡа инаӡоит. Уахынла 20-21 градус илаҟәуеит аҳауа аԥхарра. Жьҭаарамзатәы ҳҳәозар, Асида Ахсылба лажәақәа рыла, амшқәа ахьшәашәара рыцлоит. Хымш инеиҳаны амшқәа цәгьаны иаабоит, амза анҵәамҭазы жьҭаарамза даара ашәарҭара зҵо аԥшаласреи ақәыршыҩқәеи ҳарзыԥшуп. Аҳауа аԥхарра аклимат норма аҵкьыс илаҟәуеит, 7-8 градус инреиҳангьы ҭыԥқәак рҿы, уи иаанагоит ашьха ҭыԥқәа рҿгьы ицәааку асы ҳазыԥшуп ҳәа аура. Ааи, еиҳараӡак, нас уи бжьаратәла иуҳәозар, амш цәгьақәа акырӡа иҳаракхоит, ибзиоу амшқәа раҵкьыс, аха амшын аԥхарра, нас аԥхынтәи амзақәа ирзааигәаны иахьыҟоу азыҳәан, амшын аԥхарра, нас иӷәӷәаны аҳауа уанарҟәӡом, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы. Ҭагалан ахԥатәи амзазгьы амш цәгьақәа ҟалоит, аха урҭгьы ирыԥсахуеит аԥхарра мшқәа. Ажәакала иуҳәозар, абри адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысуа аҳауа иҭакрақәа иара Аԥсынгьы иаабоит азы, уи иаанагоит аҳауа аԥхарреи аҳауа ахьшәашәеи еишьҭазаауеит, ауаҩы игәабзиарагьы уи анырра анамҭар залшаӡом, убри азы, нас, аҳауа қәыӷәӷәара анылаҟәу, мамзаргьы ианыҳаракхо, абри агәычымазарақәа змоу, мамзаргьы, нас, ижәдыруеит, ашьа қәыӷәӷәара ҳаракы змоу рзыҳәан убырҭ анырра рынаҭоит, агәҽанызаара рҭахуп. Ԥсшәы рацәала еилаԥсоу ҭагалантәи аԥсабареи амш бзиақәеи, ҳтәыла ауааԥсыреи зыԥсшьарамшқәа зхызгарц Аԥсныҟа иаауа асасцәеи аргәырӷьаратә еиԥш иҟоуп. Амшын иҭало ауаа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Амра ԥхома, ақәа ауама, ихадоу агәҭынчреи агәабзиареи роуп. Убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы агәабзиара ацклаԥшра хадоуп. Аига Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.